Kenapa saya berminat untuk menanam pepaya? Setelah kemarin saya menanam jagung, harganya melorot, anjlok, sehingga keuntungannya tipis sekali. Bahkan sampai sekarang harganya terus menurun, terus menurun sehingga ladang saya kepingin saya tanami selain jagung. Saya ingin tanam pepaya karena setelah itu saya mencari-cari-cari alternatif tanaman apa yang agak produktif, akan menghasilkan agak lumayan hasilnya. Tidak seperti ini, bisa harga naik turun, enggak enggak ya, nggak nentu seperti itu. Dan eh, kalau jagung itu larinya cuma ke pabrik beberapa orang. Tapi kalau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Oke okay, teman-teman penonton Sang Loro Channel dimanapun anda berada Selamat berjumpa lagi dengan Sang Loro Channel Bersama Mas Warsito pemilik Sang Loro Channel Oke okay. nah, Semoga anda semuanya dimanapun anda berada Tetap sehat walafiat dalam perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan dikasih kelancaran segala urusannya dunia dan akhirat dimudahkan rezekinya dan diberkahi rezekinya Amin, amin ya rabbal alamin. Oke, okay. teman-teman penonton para channel dimanapun anda berada, kali ini saya akan unboxing atau membuka sebuah paket. Yang kali ini saya ada minat mau mengembangkan uh, tanaman pepaya California atau pepaya Kalina. Yang saat ini saya baru mau membeli uh, bijinya benihnya untuk kita semai nanti jadi kita awal-awal sebelum musim hujan sudah kita menyemai nanti pas musim hujan uh, benih bibit kita sudah besar sudah siap ditanam seperti itu seperti apa paketnya ini dia oke okay. ini sebuah paket yang baru datang yang isinya adalah jenis pepaya California yang kita beli dari toko online tepatnya di uh, aplikasi Sofi yang saya setelah saya cari-cari-cari-cari uh, dan saya tanya-tanya orang-orang yang sudah berpengalaman di dalam budidaya pepaya sudah berkali-kali membeli benih atau membeli biji pepaya itu katanya saya diarahkan untuk mencari sebuah toko di online atau di shopee itu adalah IPB Mark. IPB Mark ini adalah Insyaallah pemilik uh, Institut Pertanian Bogor yang betul-betul pertama kali mengembangkan dan membudidaya atau apa ya memproses sebuah pepaya atau tanaman pepaya kali kurnia ini dari awal sampai berkembang sampai sekarang. Jadi insya Allah kalau ke dari sumbernya insya Allah Oke kita buka satu-satu apa isinya dan seperti apa isi pepayanya atau paketnya oke kita mulai kita buka hmm, bisa menikmati. Kita buka paketnya, kita keluarkan isinya. Siwalangkasi, poepoek beruk dem dem keluar keluar. Ya, oke. Ini sebuah datanya dari kantor posnya atau kantor jasa online. Nah, ini yang dikirim oleh uh, SPI Hemat dan saya pesan dari tanggal 9 sampai tanggal 12 hari ini Tidak sampai berarti 9, 10, 11, 12, 3 hari sampai dari Bogor oke okay. nah kita buka isinya hewan by one, satu demi satu kita keluarkan ini amplopnya kita tanggalkan ini isinya kita urai kita buka satu persatu nah, ini ada sebuah petunjuk pemeliharaan petunjuk perawatan petunjuk cara-cara bercocok tanam pepaya California ini asli dari IPB ini dari Institut Teknologi Institut Pertanian Bogor ini insya Allah kita terapkan nanti ini benar karena ini sudah di riset atau apa udah dipelajari bertahun-tahun puluhan tahun sehingga hasilnya sampai sekarang ini kita temukan ini petunjuknya dan disertai ini sebuah produk-produk yang dikeluarkan atau yang dijual oleh ITB Mart yang ada di toko online nah seperti ini yang di jual atau yang dikeluarkan oleh toko-toko IPP Mart Ini, nah ini, ini tokonya ippmart.com kalau sampai teman cari cari aja di sini ippmart.com kemudian nah, dikasih pengaman supaya isinya isinya paket ini aman ya tidak nggak terlalu nah, rentan lah ini dan sebagainya ini isinya hmm, yang merek dagangnya adalah benih Pedia, oke okay, karena yang dulu IPB Martini yang dikeluarkan adalah PKHT IPB 9, kalau nggak salah itu. Waktu dulu itu pakai hologram, tapi belakang ini setelah saya tanyakan handset, pokoknya katanya yang merek PKHT IPB 9 sekarang sudah tidak berhologram sehingga saya ragu-ragu kalau ada yang palsu saya nggak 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 bisa bedakan seperti itu sehingga saya minta yang ada hologramnya lalu dikasih ini yang merek betonya ini media hologram ini hologramnya ologram, jadi ya jadi kalau nggak ada hologramnya ya kemungkinan kita masih meragukan isinya seperti itu benih papaya california IPP 9 isinya adalah 5 gram beratnya 5 gram bijinya 300 biji ini, ini ya ngeblur ya kemudian eksped nya adalah tanggal 29 april 2025 ini, Insya Allah masih lama dan masih aman kita kita semai kita budayakan. Nih, Insya Allah ya ini contoh gambar tanaman upaya yang sudah berbuah yang sudah dikembangkan oleh. Uh, Bibi. itu teman-teman isi paketnya yang telah saya keluarkan dan ini kita beli ternyata yang lain-lain yang murah yang besar 20000 per paket per ini per pak ada yang 30000 ada yang 50000 kalau ini ini agak mahal nah ini insya Allah Uh, bisa dipertanggungjawabkan asliannya uh, Dan betul-betul tenaga yang memproses Ini tenaga sudah profesional Sudah berpengalaman lama Jadi ini kita beli Dari tokonya Harga dari toko rp rupiah Dan Alhamdulillah kemarin Waktu saya check out Saya gratis ongkir Gratis ongkirnya 0% Sehingga ini sampai di sini saya semua membayar Rp96.000 isinya 30 butir biji pepaya nah, kenapa saya berminat untuk nah, menanam pepaya setelah kemarin saya menanam jagung harganya melorot anjlok sehingga keuntungannya tipis sekali bahkan sampai sekarang harganya terus menurun terus menurun sehingga ladang saya kepingin saya tanami selain jagung saya ingin tanam pepaya karena setelah itu saya mencari-cari alternatif tanaman apa yang agak produktif akan menghasilkan agak lumayan hasilnya tidak seperti ini bisa juga harganya naik turun enggak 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 tentu seperti itu dan nah, kalau jagung tuh Larinya cuma ke pabrik beberapa orang, tapi kalau pepaya ini, insya Allah, larinya ke konsumen langsung dikonsumsi, sehingga tergantung masyarakat, masyarakatnya banyak yang, yang suka, banyak yang uh, gemar pepaya. Insya Allah, lancar. Itu. Tapi saya setelah belajar atau melihat lihat di media massa sana-sana orang nanam pepaya California ini tidak ada yang tidak sukses kecuali memang kurang kurang pengetahuan atau kurang kurang pintar orangnya jadi tinggal perawatan bukti bahan bahan yang kerawat tidak karena menurut eh, pengetahuan saya atau saya telah melihat lihat ya, tanya tanya orang-orang yang sudah berpengalaman di online maupun langsung ke ladangnya saya tanya jika orang-orang yang sudah eh, Mem membudidayakan pepaya ini hasilnya bagaimana itu semua menyarankan bahwa hasilnya bagus prospeknya insya Allah baik seperti itu pepaya ini bisa dipanen sekitar ada yang bilang 9 bulan ada yang bilang lebih ada, ada yang bilang 7 bulan sudah panen dan sebagainya ada yang bilang 2 bulan katanya sudah berbuah, berbunga dan sebagainya tapi bagaimana nanti setelah kita praktek di lapangan seperti itu Insya Allah kalau memang 9 bulan sudah panen ya kita ini mulai nanam ya 9 bulan lagi atau 10 bulan lagi sudah panen seperti itu tapi setelah panen pepaya ini hasil, hasilnya lumayan tiap seminggu sekali bisa dipanen dan menurut menurut orang-orang yang sudah mengembangkan sudah, sudah budidaya se uh, sepohon, pohon satu pohon itu seminggu bisa menghasilkan minimal tiga tiga buah gandum atau pepaya kalau dalam kalau orang Jawa Tengahan Bani Mas ya gandul namanya ini gandul gandul yang Nah, kalau kita hitung-hitung daripada kita nanam jagung oh enggak jelek kita nanam jagung enggak saya sendiri di tengah saya sendiri saya tanam jagung 4 bulan kemarin itu ah, hasilnya minim sekali ya, hampir dapat empat ton hasilnya kecil sekali karena apa-apa tenaga kerja mahal pupuk juga mahal perawatan mahal obat-obatan lumpur mahal sehingga minim sekali empat bulan saya Tarian ya nggak ada hasil tiga juta aja kalau pepaya insya Allah menurut pengamatan orang yang sudah berpengalaman itu satu pohonnya itu bisa menghasilkan satu minggu tiga tiga buah satu buah minimal satu kilo bisa lebih satu kilo kalau tiga buah itu tiga kilo kalau di sini saya tanya-tanya orang-orang teman-teman yang sudah budidaya pepaya untuk per kilo harganya dibeli oleh tengkula itu di, diambil di rumah, diambil di ladang itu per kilonya 5.000 ada yang 6.000 katakan 5.000 di sini kalau di daerah lain ada yang 4.000 ada yang 3.000 yang sudah plus pepaya di sini katanya 6000 sampai 5000 sampai 6000 katakan 5000 kalau kita bisa menghasilkan satu minggu tiga butir panen tiga butir kita jual 5000 per kilo berarti satu butir satu kilo berarti menghasilkan sepohon itu 15000 kalau kita punya 100, 100 pohon aja katakanlah kita punya 200 pohon yang yang produksi 100 pohon katakan yang satu pohon itu sudah menghasilkan satu minggu rp ratus atau 1,5 juta. Kalau kita seminggu bisa panen 4 kali, itu bisa kita bisa mendapatkan hasil sebulan 6 juta. 6 ribu kalau Jawa orang Jawa bilang 6 juta. Bayangkan kalau dibandingkan dengan kita nanam jagung, ya tidak ada apa-apanya. Itu teorinya, tapi ternyata dari orang-orang yang sudah budidaya ini katanya benar. Jadi saya langsung sudah, sudah orang-orang yang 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 sudah budaya teman saya kemarin saya ketemu saya tanya dia nanam 50 awal 50 pohon itu satu minggunya bisa menghasilkan satu kuintal satu kuintal itu kalau kalau satu kilonya 5000 berarti satu kuintal itu dapat tuh 5000 10 10 Sepuluh kilonya lima 50, puluh ya lima ratus katakan punya lima apa lima puluh pohon menghasilkan satu minggu satu kuintal itu hasilnya lima ratus ribu lima puluh pohon kalau sebulan empat kali berarti kita sudah menghasilkan dua juta perhitungannya seperti itu tapi di lapangan nggak tahu nanti tapi kalau terus jadi kalau kita pengen mempunyai apa yang produk 100 pohon kita nanamnya 200 pohon yang yang satu pohon produktif yang satu pohon kurang produktif itu kan nanti kita Itulah teman-teman misi saya untuk menanam pepaya California dan hati-hati kalau beli bibit yang yang kalau enggak beneran kadang-kadang itu apa itu berubah? Menjadi ada yang gantung, menjadi ada yang bulat, ada yang berubah, menjadi uh, pepaya biasa di California. Insya Allah, kalau di sini, insya Allah, aman. ulat saya tanya-tanya orang-orang yang sudah berpengalaman, kalau di sini, insya Allah, ini ya hapes-hapesnya Nanti paling buahnya bulat, tapi ke California tidak berubah. Ya, terima kasih teman-teman, semoga bermanfaat dan menginspirasi teman-teman yang lain untuk uh, bertani dengan cerdas, bertani dengan mencari hasil yang lebih maksimal dan sebagainya, sehingga kita dalam sulih payah menghasilkan sesuai dengan harapan. Cukup sekian banyak kekurangan dan kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya tolong mohon di subscribe, like, komen, dan dibagikan pada teman-teman yang lain. Semoga bisa bermanfaat untuk yang lain juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.